Haimena je hegî ma yi zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei, zai Awang Riam ne namai kezingkeu hezie 24 tingkum 2023, rimai hegî kedeirei gu ma nsa Zeme kuâ gene haimena hangge lia gai dai ra de lei. North East State Assam Tezpur ge mpuinungme bau ne pebau kahechibe Assam Women Association, AWA chuna pungpat ze lamui lei ze kacheu lei. Zaine ma nsa pau gaibe chai sui ze Tezpur region Assam ge ai mpuinungme bau ne Assam Women Association, AWA pungpat kaibe ze namai lut gene Tezpur region ge ze pebau mpuinungme bau ne pungpatbe ze railangbe zai pungpat kahechibe gu rei de lei ze kacheu lei. Zaine Assam Tezpur Women Associationme bau zene pebau pungpat kahechibe gu hengi ze Idupur Foundation Tezpur gene bam de lei ze kacheu de lei. Zai chi event ge ze mina hang 20me mpuinung besuitewme ramme ne du wang gai lei ze kacheu lei. Zai Assam Tezpur region ge mpuinungme bau ne pebau pungpatbe za mpuinungme bau ranchi tew nchi gai ra hangge Tezpur ge pungpat kai de lei ze sa lei. Zaine Nagaland ge Eastern Nagaland People Organisation, ENPOme ne Eastern Nagaland gene mina hang 20me legislator elected tew gai kahechime je heto hî peibe felicitation program ze Kohima ge tat tibe kezingkeu hezie 22 tingkum 2023 sum mai ge bam de lei ze kacheu lei. Zaine chi felicitation program bambe ge Eastern Nagaland People Organisation, ENPO gu President Tisapikyu Sangtam, zai Eastern Nagaland Women Organisation, ENWO gu President Samthai Pom, zai Eastern Nagaland Student Federation, ENSF gu President Chingmak Chang aime bau ne Eastern Nagaland gene MLAsme sapatme bau ze recha gai de lei zai chi runne mak ze suikat lungkat tew ra hangge du rang gai zai kiam gai de lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur, Imphal West ge Manipur gu policeme ne hênamkiangna pung ze bamme proscribed insurgent group mina hangchum ze nîm de lei ze kacheu lei. Zai penui dagene rangkâng kietew zai demand tewtewbe gu documents benai mobile phone ramme ze nîmpat de lei ze sa lei. Zaine chige operation tewbe ge Imphal West District Policeme bau zene Laren Khabi, Maning Leikai under the Lamsang Police Station gene mina hangna ban tewbe lu tei makbe sipai namnime bau People Revolutionary Party of Kangleipak, PRO, Prepak PROme mina hangname je nîm, zaine chigene penai dagene documents rangkâng demand tewtewbe gu benai mobile phone ramme ze nîmpat de lei ze sa lei. Zaine chige Manipur gu policeme ne hênamkiangname je nîmbe ge penui lui zai penui zi chigaibe ge railangbe ge Chandam Chandramani Singh lei ze acheu, zaine pakenabe ge alias Gambhir Singh, pe tingkum 45 ku lei ze acheu, zai pakechumbe ge Sorokhaibam Khamba Meitei, pe tingkum zene 46, zai penuibe bau zene Manipur Leiram Kabi kelo ge bam ku lei ze sa lei. Zaine North East State Assam Silchar Cachar District Bihara Bazar ge ’nzenai kezingkeu hezie 23 tingkum 2023 bamai hegî ge Bihara Bazar ge hemi taupatbe gene mâ mero zuabeki store 12 hemi ne ruto ni de lei ze kacheu lei. Zaine chige Bihara Bazar ge hemi taupatbe lam ge localme ne sa ze mâ mero zuabeki store kat ge hemi taupatbe gene kat kat ru ze pelane 12 ruto ni de lei ze kacheu de lei. Zaine chige mâ mero zuabeki ge mâ mero i kaksangbe ramme bam ramme, gineu ramme, zai kecham chambe kero ramme ze du ru ’nsia kam ni de lei ze sa lei. Kagene chige fire controlme bau zene wang ze hemi ze dei ’nsau gai, zaine chige hemi taupatbe lam ge chuna riâ du chî mak rei lei ze sa lei. Zaine Manipur, India benai Myanmar kedei gu border heramrai taige Assam Rifleme ne mina hangkat ze nîm de lei ze kacheu lei. Zai pe dagene gari Tata Mini truck nîmpat de lei ze acheu de lei. Zaine pe gu Tata Mini truck gari lungge ze hebi bora 74, zai KG ze 3700, zai pemi ze lak 1 ze chang 50 riâ gumbe nîmpat de lei ze kacheu lei. Zaine chipaupeu ne pe gu gari Tata Mini truck ge hebi bora 74 kaibe ze Myanmar kedei India gene zua ra hangge langtu ra kakau lei ze sa lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze, Assam Guwahati ge tewgai kachibe All India Institute of Medical Science, AIIMS ze wang dai rabe keramkeu zie 14 tingkum 2023 mai dezaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne lakaibe tâtew ze inaugurate tew gai gu lei ze sa lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne ’nzenai kezingkeu hezie 23 tingkum 2023 bamai ge AIIMS Guwahati ge ’ngkia wang gai lei ze kacheu lei. Zai pa ne chige ’ngkia wang gaibe lu ge heki tew ’nsap gaibe AIIMS ze pie gai zai chirunne mak ze latbe tâtew ra hangge kakedabe ze du pie gai de lei ze sa lei. Zaine chige Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma pam tew ze Keshab Mahanta ne du AIIMS Guwahati ge ’ngkia wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Assam gu Chief Minister ne sa ze chi AIIMS Guwahati ge chuna teleu tat ze bam ze 90% za teleu luai de lei ze sa lei. Zai Assam gu Chief Minister ne sa ze ai Guwahati, Assam ge AIIMS kaibe zene North East State Region hangge ze reheuki lam ge zai reheu lam ge misongga healthcare lam ge kantobe ngau gu lei ze sa lei. Zaine kedeirei South Korean kedeime gu government ne sa ze Korean nationalme leine hangge henai kum tingkum kum 2023 ge COVID-19 gu hengîm vaccination ze ’ntane kap ra hangge pei gu lei ze kacheu lei. Zaine South Korean kedei ge besuitewme ne sa ze ai COVID-19 gu hengîm vaccination ze pemî pei ze kap ra sona ’ntane kap ze herarit ze ’ntua ma zai herarit ze la makbe ne yi lei ze kacheu de lei. Zaine chuna South Korean kedei ga COVID-19 hera ze under control ge la lei ze sa lei. Zai South Korean kedei ge tingkum sangne hebaikeu benai ’nduikeu lungge ’ntane COVID-19 ze kanggibe hengîm vaccination ze kap ra hangge lokat tingkum sangne pei gu lei ze kacheu de lei. Zai China North Westme ne tat tibe kezingkeu hezie 22 tingkum 2023 sum mai ge penui gu kaningchingme ne champatbe meteorological satellite ze space ge medai lang gai kakdai de lei ze sa lei. Zaine China ge kaningchingme ne champatbe ai meteorological satellite ze Tianmu 1 meteorological constellation me bau gu lei ze sa lei. Zaine aize Kuaizhou 1A me bau ne satellite ze space ge medai lang gai de lei ze sa lei. Zaine Slovakia kedeime gu Slovakia Defence Minister Jaro Nat ne sa ze Russiame je hereitew ra hangge Ukraineme hangge penui kangngabe tew ze neilimbe herei neilimbung Soviet era MiG-29 fighter jet lang gai rabe ze medai lang gai gu lei ze pe gu Facebook ge raw ’nchi chak kai de lei. Zaine Ukrainian kedei ge sipai gudai hechi ramme je British Armyme ne chuna pebâm kechâm châmbe United Kingdom gene herei rabe tak ketei ze training pei la lei ze kacheu de lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 luai ga mak ge penui je training ze pei luai gu lei ze sa lei. Zaine tat tibe tingkum kum 2022 ’ndi keu zie 27 mai ge du mina chang kereume Ukrainianme je UK, United Kingdom gu sipai British Armyme ne training pei de lei ze sa lei. Zaine chuna British Armyme ne Ukrainian sipai gudai hechi ramme je herei rabe tak ketei ze training pei ze bamme bau ze mina chang 20 riâ gume la lei ze kacheu lei. Aigene namai kezingkeu hezie 24 tingkum 2023 rimai hegî kedeirei gu ma ’nsa luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.